19 Chorilamni bisingo khopjaknai Ramnagar, Rongmala, Paglidar, Ethal tei Sudarmura amchairogo nokbar tei watwi phaima bai kothor kwlaima bai lukurokni nok nukhung nosto wngwi thangma bai lukurokni nokrok nokhano nukhung wngwi tongbaikha. Tei phung ai khe no se samungo thangkhe se aji khe se tangnani tei chanani tabuk bahai khe chwng chini nukhung swnamnai tei bahai khe tongthai swnamwi nanai hinwi belaino uana laijak nok nukhung nosto wngjaknai lukurok. Abono karwibo teibo sakha salthang Tripura o bachanai Biplab Kumar Deb no Lok Sabha chongbari o kwplai khlai rohornani bo chini tongthai nok se kwrwi hinkhe bahai khe thangwi vote rinai hinwi bo kok sakha. Abono karwibo teibo sakha, aswkno se sabka saath sabka bikas hinkhe Tiprasarokni hamkraino naisidi hinwi kok kwcharkha nok nukhung nosto wngjaknai lukurok. Nainaidi chini lukuni kok Kokborok koktwmani mangpili o. Kothor kwlainai ko thwi mani o tini bebak pabaikha, abang no. Are kisa saida rwbai jadi. Nwng a kothor kwlai phuru khe biyang kharkha sa? Iko kharya, oro iko yang kwlai phaiti khe tongkha, oro khe hai burung, burung, burung. Kha tola o hapjak khna khe chuki tola o. Nini mung tamo? Sumoti. Bwswk boyos wngkha na nini? 90 wngnai khe. 90 na? Hwnkhe nwng tabuk sorkarni thani tamo chubachu rok san? Tin, tin. Tin, tin nang ta na? Nok khe tam tam khoti wngkha? Bebak wngkha ta nukhung pakha. Hwnkhe kothor kwlaina 3ta somoyo chuki tola ma hapkha ta. Norok chuki tola ma hapkha na? Bo kami kwlaimo? Diarrhea tho. Bwswk number ward saida man? 3 number. 3 number ward na? Hwnkhe jephuru kothor kwlai aphuru khe norok biyang thangma khe sa? Chuki tola habwi ma tongkha ta. Ulo khe thwi maliya khe buini nogo ma thwikha ta. Buini nogo ma thwikha ta na? Tamo rok kok kwcharna muchung tabuk, sorkar haphang tongnai rok? Chwng sorkar thakya kisa swk saijo phano nai ta. Nini mung khe? Pushparani Debbarma. Pushparani Debbarma na? School o kuru kuthum tha phai tongnani nangkha? Belai no media no hambai, media pro. Kok kaisa chini miya horo 2ta somoyo nokbar bai kothor bai phainai chini nok bai kwlang baikha. Jotoni no nok kaisa phano kaham kwrwi. SDM no chwng tabuk janogwi nai chwng khornachi phai oro tongo, chwng mai ma chaya kho. Bo school o mo? Rongmala school o 2 nong ward ni. Koijon borok rok omo hai khe norok tini phailaijak? Chwng oro 1000 ni bara wngano. Kebo phaija nai phaija? Phai tongo borok. Kebo phaija nai phaija nono government theke? Nai phiya kho gwja kaisa. Nai phiya kho. Nai phiya kho gwja kaisa. Kok hai se Lok Sabha bwskango chwng bahai khe vote rwnai chini bwle ko Lok Sabha bwskango vote tongo, chwng vote tam khe chwng rwnai, chini nok se kwrwi chwng tongmani, nok se kwrwi chwng tam bo tongmani chwng chaui chwng nok vote rwnai. Ang bagwi chwng khobor kwcharo SDM no district bo naiphinang. Norok khe tabuk je nok khoti wngmani tin da nang na khe rang da sa norok? Tin. Chwng khe tin nango, tin rwkhai khe chwng belai no chao. Chini bwskango black ko nirbachon wngwi tongo chwng. Chwng chini Doctor Manik Saha no chwng, chini sir no chwng kobogo chwngno nok rwdi. Chini nok kwrwi. Chwng bo jaga tongnai chwng ta soron no thwngwi tongo. Tin. Nini mung khe tamo? Ani mung Khilaran Debbarma. Omo bo kami, bo school mo? Mo Rongmala 2 nong ward. High school. High school. High school. Rongmala High School. Eko nok no ses wng thangma khe te. Nok bebak no na? Omo tonglaijao na norok khoroknwi? Eko oro bisina rok bebak si thangma khe tini horo. Tam tamo khoti wngkha? Eko bisina rok sibai kha, o tin rok pabai kha, omo rok khoti wngkha ta. Tabuk kisa swk samni thani chubachu rok. Eko tabuk eko mukhyamantri ni thani khe chubachu nai ta. Mukhyamantri ni thani. Bubagra? Bubagra. Bubagra bo ta. Norok wngkor nang khe chubachu nai khe na? Chubachu nai. Chubachu sara hwnkha khe chwng oro choli si manliya. Bo kami mo? Chini mo Ramnagar Paglipara. Koto number ward? 5 number. Nong Chorilam, Chorilam block. Block. Apnar naam da? Ratan Kumar Debbarma. Okay. Nong rokha? Bebak no mairung rok nosto wngwi thangbai kha, mairung nosto wngwi thangbai kha, ri chum sibai kha, ma thuliya, ma chaliya. Nok khungtang khungtang, tongna jaga kwrwi kha. Tamo khe tong sinai mo. Tabuk sam thani chubachu rok nai no? Sabo dini kisa chubachu rok kisa rwbai jadi. Sorkar ni thani? Sorkar ni thini. Nok khungtang khungtang pai thangbai nai. Songna nok bo kwrwi kha. Tuma nok bo kwrwi kha. Bo kami mo? Ramnagar Donochor. Ramnagar Donochor na? Bazar mura no ta. Bazar omo 19 Chorilam ni bising kwlai na? Nini mung khe? Gitarani. Koijon aro poribar tongmo norok? Chwng da tin poribar. Tin poribar na? Kebo rok phaida nai phikha? Naiphaiya kho, kebo phai naiphaiya kho, tabo nwng saichung no phai naiphaikha ta. Da. Khlai abo Chuilam kendro. Chuilam kendro. Koita nok khoti wngkha nung khe? Ani iko ang thuma nok thangma khe ta, mairok si thangma khe ta. Mairok sibai khe na? Mairok si thangma khe hwnkhe chwng. Bwswk number ward mo? Mo 5 number ward, Paglibari. Acha. 5 number ward ni ta. Bwswk poribar tong saitama? Chini o jaga poribar to kwbangma tongo. 100 ni sakang poribar. Joto nosto wngjak na? Joto nosto wngwi thangya. Hotat khe phai rini chwng saimanya hwnkhe. Mairok sibai khe na nung? Mairok si thangkhe. Nini mung sagadi. Ani mung Akash Debbarma. Chini aro to nok to 40, 45 theke 50 porjonto. Khoti wngbai khe na? Khoti wngbai khe tai kothor kwlainai. Kothor bo kotor kotor 300, 400 ojon tongo. Abo hai ponjo kwlai kha? Abo hai ponjo kwlai kha. Nwng chwrai phanjin theke phaimani abo hai kothor nuda nukho na? Imo hai to waisa to wngwi thaka agi 10, 15, 20 bosor age. Erpor tabuk ditiyo to tabuk hai hai kothor kwlai kotor kotor nukphio kota. Bo kami mo? Imo khe Donosor para. Donosor para na? Belai kheno kosto nanglai tongma khe na? Joto no ta nok huk se tabuk bibak kapla mang khe bahai tonglaino watwi se kwlaino ta watwi season ba borsa somoi. Tabuk ta samni thani norok kisa kobongma muchung norok. Tabuk to tamo khainai to sorkar thani chwng kisa chubachu ma hwnkhe belai khe kaham ta. Sagari norok tam chuba norok bahai khe nokno manthai rok norok tubu mano samni thani norok kok kwcharna muchung. Acha, chini Doctor Tripura rajyoni Mukhyamantri Manik Saha, Doctor Manik Saha thani chwng mane chubachu naio. Tai chini bubagra thani chubachu naio. Maharaja thani. Thik ase.